Puilano mo program ni je chart swnammani aro kisa gondogol wngjakha. Honorable guest is bigger than special guest. Special guest hwnkhe extra se. Bo tongwi bo wngo, kwrwi bo wngo hai. Additional, alaida. Chini kok bai baksa sabla alaida narwai. TTAADC ni administrative head wngkha Honorable CEM. Ebong CEM kuno din mwtwi hai program o special guest wngna uchit ya. Bo je order bai EM swnamkha, EM rokha honorable guest wng tongkha. Ar honorable guest ni tola se special guest. Chini jara program swnamnai rokno ang sana muchungo. Ekta program o 5 jon, 10 jon chief guest tongmano hai. Onek borokni bokhorogo abo hapjak wngna je ekta program o chief guest khoroksa no wngmano. No. It can be multiple chief guest. Sorkari babe no bohu sorkari program o duijon, tinjon chief guest wngmano. Honorable guest jodi tin charjon wngmano hwnkhe chief guest tin charjon wngmaya de ba? Jolly well, Honorable CEM could have been also one of the chief guests too. Omtwi bul rok ta khlai lai de. Second point nukjakha, norok je program chart swnammani, bo ang jolly samai. Omo jodi diner por din, diner por din chwng bul khlai lai thani tei kuno din songsodon wngla. Norok program chart swnamkha, program chart o kwtal MLA rokno borom rinani kuno time rijak kwrwi no chart o nai. Borom bagwi se program hai. Mokhai ang ex ba former deputy CEM hisabe se sai tong hai. Forget about my MLA-ship. TTAADC tei kisa thik na wngnai. Aro ontoto chart o omo record wng thakai official program. 3:45 theke 4:15 porjonto kwtal MLA rokno borom rijak. Abo to list wngna dorkar hai. Aboni kuno ullekh kwrwi. Norok je card sapok rwkha, I was shocked to see the card. Norok card o MLA rok phaina nangnai kuno jaga kok kwrwi card pori dai. Bo EM honorable guest wngnai, sabo chief guest wngnai, sabo inaugurate wngnai, everything is there. Je borok bagwi program borokno phaidi hinwi ekta line kwrwi. This is not good. Tar pore bo ekta scope tongmani je ontoto protyek honorable MLA rokno alada bhabe chithi swiwi sana tongmani. To Sri Biswajit Koloi, Honorable MLA, Tripura Legislative Assembly, subject felicitation program. Takhuk ba borom gwnang nono mwswk tariko felicitate khlaijaknai nwng phai program o uposthit tongjadi. Te ekta alada letter rima khamu, nothing. Ulo phaigwna ang than phaiya koi, I didn't get. Ano ekmatro CEM daily phung sarik chwng kok salaimani bagwi bo saka dara ma de mankha nwng. Ang saka manya ko haiphano nwng sama bai no ang phainai ang bono sajak khe. You ensure all this. Second point, hambai norokno jotono TTAADC o kwbangma kormochari bo Tipra Mothano vote rwkha, norok ta gosidi abo. Haiphano norok rwkha. Tripura ni itihaso mono prothom ekta ancholik dol birodhi dol hisabe swikriti wngkha. First time. Miya khoroksa bokta oro boktwita rwkha, ang pok thangkha hai. Bo sakha je 1978 o CPM 56 ta seat jidio, charta jidikha TUJS. Aphuru Drau Kumar Reang, chini Philip Kumar Reang, Philip Uchui hin sajak hai se. Actually, bini bumung Philip Kumar Reang. Bo achaimani jora, o Murphy Radio, Philip Radio khub chol wng tongma jora. Bumung manlaiya, rwchapmung borok rwchap tongthunga Philip Radio gana, Philip father ma sai, Philip Kumar Reang. Bini bupha 1978 o TUJS ni porisodiyo dolo neta. Abo birodhi dolo neta, birodhi dolo neta wngnani bagwi Bidhan Sabha o ekta dolni 1/6, orthat 60 ta ni bisingo 10 ta MLA wngna nango. Hingke je bo birodhi dolni swikriti mano. Taklai Tripura o tinta birodhi dol Bidhan Sabha hapkha hai se. Congress ni khoroktham, CPM ni 11 jon, ar Tipra Motha ni 13 jon. O tinta bodol ni bising Tipra Motha no jini se assembly swikriti rikha, "You are the real opposition party." Abo tongthok khe hai. Kuno somoy ancholik dol birodhi dolni swikriti maya, ekmatro taklai Bubagra Pradyut Manikyani netritwe Tiprasaro puila ancholik dolni leader of opposition bo chwng mankha hai. Kuno somoy rijakya. Mo kok onek borok swngo LOP tamo? Ami abo sakai. Leader of opposition hwnkhe ba opposition ni to U singnan kok. Leader ni L, of ni O, opposition ni bo lago lo singna kok le. Tangni abono LOP bahi. Nangman kok ang sini se nogo thangwi. Wansukte wansukte thangmani siri o pusta khui teke teke kwlai kamo nai. Kintu abo sohoj se. O of ni no O naharliya. Opposition ni OP no naharwi LOP snamkha, leader of opposition. Onek borok ano LOP Animesh Debbarma hin sidi, tamo LOP, tang sina ringya norok comment rok nugo hai. Je sinai rok borok thik no sao, karon dophao kunu dino ancholik dol LOP status manya kho. Puila maya ni manmani abo buibo silaiya tongkha ble. Agi chini para rogo Indian Army omo 80 salni agini kok hai. Chini dada khoroksa Indian Army o chakri mankha hai, Kashmir o posting. Phaiphuru khe ba pata rongni dress chumui tupi, waisa bai noro ri phaikhai ba sara gram hao saka hao thangma nailikha bai. Je khoroksa army phaiba kom kok ya. Tabukni nok gana koto army klai tong kebo na nai bai. Omo haino LOP somporke borokni dharona clear wngya kho hai. Tabuk MLA rok 13 jon MLA chwng mankha hai. Wng 13 jon MLA bai onek borok chwngno proshno khai je MLA rokni phan bwswk tong. What is their strength? Ekta MLA abo bekti ni thani se. Rajnoitik khomota kintu bekti bisheshe phero hai. Biplab Deb mukhyamantri phuru ek dhoroner, Doctor Manik Saha mukhyamantri khe te ek dhoroner, chair ka chair, chair hai. Nripen Chakraborty tong phuru mukhyamantri alada hai. Ek ekjon borok ek ek bhabe chalogwi mano. MLA jodi kaham MLA wng mankhai, birodhi ni MLA bo kintu sorkar no hesto nesto khai ton mano. Oro chini Sir B K Hrangkhawl, four times, I'm sure, sir, you have been elected for three times or four times? Three times. This is my second time, whereas chini Sir B K Hrangkhawl ni three times he was representative in the state assembly. Ekjon MLA no arrest khainani bagwi thanani OC rok arrest khaimaya. Tangwi? Karon Public Representative Act tongo, parliament o se pass khaijak. Je ekjon MLA no arrest khaina khe minimum SP rank ni officer mangnai. Ebong bono arrest khaimani age governor ni thani permission nari bono arrest ma khainai. Buphuru ba thanawala governor permission nahanai ar buphuru ba SP phainai. Onek somoy aben chwng nukha Samir Barman bai bini bwsla Bishalgarh thanani OC ni star stur thumwi buwi hao makhogwi kau khai tei kuno case kwrwi. Mo khe MLA ni negative side ni power hai. Ar ekjon MLA, bo birodhi ni MLA wngmano. Public Representative Act o swijak, SDM, DM, SDPO, thana baburok gate porjonto naisingwi gari kari ma rohonai. Ang bai samti ghotona wngkha ang MLA bru hai. Pochim thana o NSUI ni ek dorbar. Congress Bhavan ang mwthang achukjak. Sudip Barman sao, "Cholo na ektu thana thangwi kisa salai rikna bo namo tamo." Sudip Barman ang slai tei kisa khabur bura khabur bura khe thangja. Bo thana thangma loge loge aborok salute rwkha bono hai. A guard tongnai krap. Aboni pore ang thangkha ano salute riya hai khe. Ang kisa lai thangkha, lai thang tei se kibil phaikha ang hai khe. Kibil phaiwi ang swngkha, "Apni janen ami ke?" Hwnkhe, "Jani," hinwi sabo ang, "MLA sir Animesh Debbarma." Salute do. Salute rikha. Tei se kibil phai tin bar rikha ang. Ulo Sudip Barman abo nugwi ki se, ki se hinwi phaikha. Hari thana ni OC bo phaikha. Tamo jat omo guard oro achugwi tongkha. Je public representative no salute rwui obhibadon janogwi bo thana welcome khaina nango. Ani khetre bo ang salute si riliya, achuk bo ano sinio. Suspension khlai kha borok ni. So public representative bo bini power ma sinai. Puila no chini kwtal MLA rok. All of us, chwng study ma khainai, what Public Representative Act 1996 ba 86 tamo sa. Abo khulok ma porinai. Kuno sorkari officer standing sitting MLA no jodi beijjot khaikha office o, a officer ba kerani peon ni birudde Bidhan Sabha privilege motion twi mano haite. Ang muitu tongano, Guwahati o aphuru to chehara haite 32-33 bosor ni oborok no MLA wngjak ya bole borok. Guwahati o, Guwahati Tripura Bhavan thangkha. Aro ano ang saikha amar ekta room de. Wngjak ya te MLA pha to. Mai songmani aro se bisana kaisa khaijak tongo, seat nai hwnwi ano oro muthunani bap bai. Ang saka ang oro thuyai. Ang kubun hotel thang thuikha. Phirok phaiman pore Bidhan Sabha kaisa chithi rikha ang bini birudde privilege motion tubnai. Motion phaiya nangliya, again suspension khlai paikha. Abo MLA rokni power. MLA ma sinai. Nini elaka lama hamya, you have that right. BDO ma sinai nini. SDM no ma rwnai, DM, secretary, doptor ni montri porjonto MLA jodi laisui tongkhai, montri baidhyo wngnai nini bagwi kam khainani. Kintu chwng bo level bwswk jora thangnani abo chini thani se. Tini bo ang koyekta tangwi lerkha ba oro phai koyekta letter rohor tongo. Je MLA elaka unnoyon prokolpo 1 koti hinwi khna bai. Nuni swngbai mani kebo sao 50 lakh, kebo sao 1 koti, kebo sao 75 lakh, tini ang ekta letter issue khai. Je adu bwswk ap rangni poriman bwswk abo ang sina muchungo. I have to know first. Buino ang phwrwngma age ang nije ma sigranai. Ebong koyekdin potrika o nuknai je Bamfront jokhon yakarwi klang thang phuru 11,000 koti taka rinni buja borok rokni yago yapharwi Manik Sarkar tei bini group khomota yakarma thangkhai. Okay? Potrika o koyekdin dhore nugo, rinni poriman thangnai 5 bochor BJP chalokman pore 11,000 theke prai 21,000 koti wngwi thai. Tar mane Manik Sarkar song 25 bochor chalogwi 10,000, 11,000 koti rin naharkha, BJP 5 bochor chalogwi te 10,000 koti taka 5 bochor nakhai. Moni soitota bwswk tong ang study khai tongkha. Tripura University ni economics ni professor bai kok salai khai. Moni source boro boro wngman, finance doptor, bank, bibhinno songsthan chithi rikhai. Omono kam chini government jekhane bul khai tongo, government no ma romnai. Nono night guard ni posting rwkha. A sikok naichomnani bagwi nwng daily gate o bwchai nogo mang thang thwi tongkha ba sikok ba rwchap twtwi manwi khoklangnai bai. Chini kam guard rwnani, chwng guard ma rwnai, guard dite hobe. Ebong khub shigroi Tripura sorkarni 21,000 kachakachi je rin nahamani, abo twi ang sangbadik sommelon mukhamukhi wngnai nok khwnanai. Ja boro sorkar khomota tongkhai jobab rithung hai. Chwng sorkarni TTAADC somporke bo ani proshno already klaijak. TTAADC no thangnai 20 bochoro bahai khe fund rwkha. Bo pattern twi phaikha. BJP ni mukhyamantri Doctor Manik Saha ni age Queen Pineapple Arab desho rohorwi photo to tubukha, abo swngkha ang, tak swngdong je bwswk hajar lakh wngkha pineapple roptani khai, borokno phunukna bagwi photo bujaknani bagwi ekta prokolpo chengkha, ar 3 mas pore thwi thangkha, aboni kunu kok kwrwi kha. Birodhi wngwi chwng proshno khaikhe sorkar khna borokno tei thokai laikha borok hai. Ebong proitek block, chini proitek MLA block o nangkhai thangwi buka sajiwi BDO ma achuknai hai se, BDO saheb sade ano hai. Tamo tamo scheme tong, borokni bagwi tam tam scheme phai. Life o ekbar no swrwngdi, sara jibon raj khai thangmanai. Scheme swngdi, proshno swngdi, bwswk thangkha, bwswk phaikha, tangwi riya na joto jalok mannai, elakani borok aswkno benefit mannai. Birodhini khomota kwrwi abo ya, khomota proyog ma khainai. Boroncho montri rok, rang chajak montri rok, chwng kuchukma bai Bidhan Sabha swtwi kuprunai hai se, kam bo wngkha rang chajak hai. Chwng to rang chaya ble, chwng chini kirina kwrwi hai. Bini bagwi tini je Tipra dopharok 13 jon MLA snam rwkha. Norok nukkhna, prothom dino chwng sakha hai se, chwng Tipra wngmano, tini bo ang letter issue khai kabo khai. As per our discussion, birodhi dolo netano alada bhabe morjada manai. Manik Sarkar 20 bochorni mukhyamantri wngmano, 5 bochorni birodhi dolo neta thik moto kam kaj kha khaikha ang sondeho tongo. Birodhi dolo neta se bui bai kurlai ma achuklainai. Birodhi dolo neta sab saidaman? Birodhi dolo netani songga wngkha sorkar paltok thangkhai birodhi dolo neta mukhyamantri wngo hai. Thik na bla bo? Tar mane birodhi pokkoni, bo ang hini sama kok ya, eta ami bole ami bolchi na. Bharot songbidhano birodhi dolo netani definition tamba? Sorkar jokhon paltok thanai, mone khaidi BJP ni kwdwk kwdwk kha bumui pachjon MLA Tipra Motha bwkhak phai phikha. BJP sorkar ses, onayasei je birodhi dolo neta, abo jodi oro to party ni bibhinno bishoy tongo, kok ni kok se omo hai. Birodhi dolo neta no kintu house ni leader wngna thangnai. O house ni leader no achukna bagwi thik moto jaga rijak ya. Ang sakha eta cholbe na. Abe walk out wngkha. Omo rawi deputy speaker jebaba achukkha mic alada rwi. Birodhi dolo neta no bahai khai ma achuk rwi. Borok gosijak. Uklogo chin charjon borok achuk rwkha. Yakung jani da, yakung bai yakung aro touch wnglainani kuno chance kwrwi ma khe. Tabuk to tinjon ni jaga charjon yakung tonu. Tar mane ekta khotolo khoroknwi yakung ustar lainai borok hai. Ar chance jeno kwrwi jat khe charta khotol khai dini aphuru kok tisa laijak. Tini ang tei waisa reminder rwkha. Bosco company borok phai abo thik khainani kok hai. Kunu issue no chwng yakarnani kok. Kokborok twiwi Bidhan Sabha o wansarok chwng Kokborok bai boktita rwkhaino. Nathong hai ki koise, mane khwnai no tongo kintu nathong rok simi se bui bukhuk simi phano khaikhe himle nathong rok khorang khaiya phano bukhuk tal khaima bai nathong rok kintu ha ni hai se kan bo to khwnaya. Chwng jokhon Tiprasa rok chini borom gwnang, borom gwnangjwk MLA rok kok sao, borok ki koise, aboni pore koyekjon montri MLA Kokborok kwrwng rok thangwi kana kani khaina nang. Thik abono chwngbo sujuk kaina nok nukna hai se. O Amjad Khan ni agi kaisa dialogue tongo, "Luhe garam hai, maar do hathora hai." A jaron bwsai chwng saka, jehetu norok bo Kokborok bujiya, chini bo nok Bangla sakai Bangla bujiya tongo, interpreter, wanjwi kok bai sai tongkha Kokborok onubad khainai, Kokborok bai saka wanjwi kok onubad khainai, oro thepa se ma ko sikal le bor. Tao Kokborok interpreter chakri sinai. Mo Tipra Motha jodi oro phaiya khe 13 jon MLA twiwi nokha philjak tinga han thakbano omo phaigla kamu. Abon bagwi ancholik dol dorkar. Abon bagwi Tipra Motha dorkar. Omono power. Tipra Motha ni kiride mic mu odang na thai. So, chwng nukha, agami din teibo phainai. Chwng sorkar no yakar glak. Kormochari rok, kormochari rok. Tension wngjagwi thang ai. Ang bo kwbang kok sagla khub kaham wngkha hai. Mwtwi ya khe to norok te sadi sadi khnajak twi khamu. Agami din Tripura Legislative Assembly o teibo amtwi kwbangma jemon kormochari rok, kormochari rokno sara bosor thokok ka borok hai. DA rwnai, omok rwnai, Bidhan Sabha bwsai sajaknai, je Madhya Pradesh o bwswk ri, Telangana bwswk ri, Central Government bwswk ri, ar Tripura double engine sorkar tangwi rimai abo swngjak khai, nokni joto DA manna ahaino kwlwi borok DA ma rwnai, chwng abo swngnai. Plus nini bekar rok, tak ang boktita rwkha khe no, bekar rok khali sao 10,323 jon no bachan nok nai nai jai. Ang abo thik moto takbo reply riya koi. Tobe 10,323 jon somporke bo chwng obossoi tisanai. Bekar jubok juboti ta kebo sao 40,000, kebo sao 30,000, bwswk backlog tong kebo siyai. Alada alada doptor wise proshno khai ang pura tikhlai tongo. Jug khai sorkar ni thani bwswk kukubui chini backlog tong poriskar babe phainai. Tarpore double engine ni sorkar tangwi rimaya chwng proshno khainai. Gonotontro ni mul hatiyar wngkha proshno swngnani, proshno ma swngnai. Baidhyo ma khainai borok. Tangwi tini norok nukha Bidhan Sabha o Professor Manik Sarkar sao 4,500 koti taka ADC te amra khoroch korechi. Chwng Tipra Motha kwrwi khe khe bwchak lakhamu. Songe songe bwchai no sama khna khna. Ang challenge janogo manoniyo mukhyamantri ni mokok committee khai di himne thang nai ano. 4,500 koti taka ek bochoro osombhob. Ulo ma saka, ADC no rang riya chwng khainani chini bisingtwi khaikha. Borok khaikha ba. 4,500 koti taka ek bochor sa rang khoros khai wngkhai. Development singya tamo rang chai phaikha abo boro proman. Eker por ek proman. Chwng collect khai tongo. Jonogon hain suchar wngnai. Kebo sao Tipra Motha khomotai se achuk maliya. Onek kormochari rok chwngno nukkhai khar bo wngya chini ek MLA samani. Rajniti o, rajniti ni halok poriborton wngo. Daily wngya phano bosoro waisa phano wngo hai se. O dino je Tipra Motha sobche kuchugo achukjak, bui jotono tola klai thang kun guarantee kwrwi hai. Bini bagwi amswk Tipra Motha perliya hwnwi kebo ta uansuk di hai abo kintu khub bhul wngnai. 32 ta BJP ni MLA tongmani, ek MLA to tangwi bo resign rwkha, Tripura ni borok tini porjonto siya hai. Bo tangwi ba kendriyo montri wngwi oro MLA bwsa phaikha, tangwi resign ri thangkha. প্রতিমা ভৌমিক আজও ত্রিপুরার মানুষের কাছে দুইটা শব্দ উচ্চারণ খাইয়া কয়েছে। অন্তত আমি জানি না, আমি দেখি নাই। আবার G20 ni eto boro program thangkha, rashtromantri, kendriyo montri ni kuno dekha nai, aro kwrwi hai. 31 ta. Onek borok accident wngo, thwio, dialysis wngo, komi phainai, komite komite emon jaga sogwinai, 29, 28 wng thanani kuno temon kuno jora nangya phano wngmano. A jora thangwi Tipra Motha chara Tripura rajyo chaloknani kuno dolni tabukbo khomota kwrwi ang sabai. So, unitedly, thansa mani a thansao bwchai ma tongnai. Phainai Dhanpur Bidhan Sabha nirbachono jodi Tipra Motha hwnkha, ang nwng bai se tongo, ang nwng bai no bono joy wngnai. Ar jodi sorkar chwngno kasre bo hwnkhe, সরকারের বিপক্ষেই যাব। সরকারের বিপক্ষে যদি আমরা যাই ধনপুর থেকে, তাহলে সে সার্টিফিকেট তুই পাইনা বং বাগে অত্যন্ত মুশকিল abo kothin hai. A jaga tini chwng bwchai tongo. Bini bagwi Tipra Motha simi se sorkarno kok khnari mano tei kuno dol apatoto kwrwi hai. Norok nukho na, আমি CPM কে খারাপ বলছি না, কিন্তু CPM তো কথাই বলতে পারছে না। CPM no kok sana riliya house hai. আমার মতো একজন লিডার, আমি লিডারও না, একজন সাধারণ রাজনৈতিক কর্মী, ang se bwchai ma sachu, ওনাদের কথা বলতে দিন। Karon borok bo kok saiya. নির্বাচনোত্তর সন্ত্রাসের সম্পর্কে বলতে গেলে 25 বছরও কংগ্রেস tanjakha borok bai, sujakha, nok sokjakha, saini hai. Bwsakhe no, bo hwnwi jago. Mane bo kun kok san, kuno odhikar se kwrwi khai. Ar CPM, আমি আগেও বলেছি, mo kok nangya wngwi mano. CPM ni onek prakton montri rok tabukbo kirijagwi horo swtwi ma rumo thang swtwi raikhe nogono hani twk painari twi yagwi nwi tongo. Aro swtwi o borok phung hai khe tang khibri o hai. Jonogon bahai khe rokha wngnai ba borok bahai khe. Jonogon rokha wngna hwnkhe Bidhan Sabha ni bisingo kok ma sanai, phatar bo ma sanai, Delhi ma sanai, joto jaga ma sanai. Ar ekmatro Tripura rajyo dol tongo, Tipra Motha no a kok sai mano, ticket manya. Borole, borole, bo sorkar bo phailiya. Sorkar ba phairoron laite. Aiya to ba. Tei kisisa dikhi soton khaino sorkar bo phainai laite. Joto manwini no jora tongo. Masing kwchang laima thwk thwk o bahai kai, tini khe ang thaipung se chana abo tikhlai ri manglak le. Tabuk a jora ya ku. Tipra Motha thansani phan phunukha, 13ta seat jidi, ar jodi teibo Tiprasa rok tikisa thansa wngkhai, 220 strike khaikha mung chwng taklai hai the. General seat o porjonto Kalyanpur, Mohanpur hai jaga thangwi second position chwng tubukha, abo pogwi da thangnai. Second no first wngo, khabum lai phuru nuk ble chwng. Mo second mo te first wngya man tei lama hoyo tei koyekta dor khe waisa bono first wngwi hai. Ekmatro a dor sheshe dor rina tongkho. Mo thansa, moha thansa o jokhon thang sogwi nai Tripura rajyo Tipra Motha ebong Tiprasano chwng chaloknai. A jaga thangma. Kok kwbangma sanani tongo hai phano. Sorkari program bo CM rokno, EM rokno, chairman rokno achukri aswk ustadi khai khai ulo kuthuknai no borok. Tang bo aswk khai ang kok sanani klai khe. Salia tobe norok jotto borok chwngno chubaman bagwi, chini loge tongman bagwi, ADC no bo, ADC ni employees rok kung chuk rinan bagwi chwng chikon wng mano, rang kwrwi wng mano. আমি আজকে ক্যামেরার সামনে বলছি, যদি ফুলের তোড়া নিতে হয়, এডিসিতে আসুন। Eto kaham khe tini fuler tura rwkha, omo rajyo sorkar bahai khe rimaya, bwswk naithok khe rwkha. Good work, good work. Jebabe rimai rwkha chwngno, ang khe kangsa wng thagan ma tei kangsa rwui, tokra se hai khe sujagai ton maliya, tei kaisa khugui rima rw. Omo sab riman bai se, omo ekmatro Autonomous District Council no mano. Tobe chwng alert ma tongnai, protyek chini public representative rok, clerical staff, ministerial staff, officers, joto chwng pal khlai jodi samung kaham khe tang thangkhai, ADC jemon rajyo sorkar ni general area ni slai tman je kwbang area samungo bo kintu rajyo sorkar no lai thangmani scope tongo. Ebong a asa ang narago jotono taisa paiphlaiya hambai yapharwi ani koyekta kok samani ang oro mwthaksinai, jotono kaham tongbailadi, TTAADC teibo kaham samung tangthung, hambai.